Dami ko pala ano. Mga... Sanay ka na hindi magkataro? Ito pa Yes. sakit yan. Makagat-kagat pa mahap di pag bago pa lang. Pag hindi no. Bago nga umano sa ano. Ano ito? Napasok yun sa mantika. Ay. Ito, napasa din? Okay. Kiss mo ko. Where's my kiss? Kiss mo ko. Where's my kiss? Huh? Wala. I'm waiting. Kiss mo ko. Maa. Kiss. Maa. Ako na lang mag-kiss sa'yo. Kiss kita. Kiss mo ko. Sige na. Wala man nakikiss. Sad na si ate. Sige na, good night na lang, oy. Good night, baby Ashley. Sleep well, sweet dreams. I love you. Kiss na. Thank you. Good night, Ashley. Good night.